Good morning সকলোকে। So, réngamépé channel sopé takam kumríksudung, ngok channel sopé. Silo Orunodoi, iyat okoman ngokké né dokké tinimang gíkabong, odok kangkap gídak sé. Sibale sopé pítobo, odok sé bank, State Bank, biar akbo. Jila dung goromo pura don. Guys, pítobong, odok apol apa, line gela, biar né gela poisa check up gídung. Ngolu ané édé, odok sok gíranna goromo, hai guri aku, kalapa. Sé agla dung guys arang ala, odok খবৰ কি হয় জনাই আছো। Guys, gíyatoma, odok gídakkubong, lo. Dona. Guys, onna ladung, aminé édé, katok. দাদা কোনোবা এই ৰঞ্জিত দা আছে, ফাইনেন্সৰ গাঁও, সি আহি নেকি? Odok guys, goi Goromur palu, odok ngo ida application card podung, odok Goromur so. Jok ngo. Guys, Dolomur so podung ku ida, Goromur bípa, odok gulu. Nangam bege dokung, odok ali, okkaise, Goromur gíkuna patiri gíkuna na. Dolo édé, odok kata, open dan dobo. Ompala. Notun pé modungku, pokapa. Gídokung. Toni paka paka pa. Olapa. Guys, odok finally malo gíka, odok sé Komlabari sé. Na, dalang gíka, odok kam dabo tomang. Guys, bihoi dé, idok gínam dé, Komlabari sé ngo vlog sob gídung. Bo, sa, kato, kam moja kap di. Oh my God. চাৰিওফালে. Guys, malo ngola nere gíka, odok Barisapori hoi Goromur gíka, odok kam dé malo bortoman. Odok silo ngo ako gíten dungku, Komlabari Goromur hoi gíka, Goromur gíyakungka, odok Orunodoi ongna odok ajak kelimeli dung. Tinimang gíka kelimeli namba, poisa ro gíyang kumang olo, application mat gela, joma kundi dunga ya, gela, kolo kolo kuto, kolo joma lato kumang collection office. Joma, ema kolo ngo collection office joma kakung. Odok olo mane eko hona handan pama, aro bila ako silo next time tatkakung, odok bolo kolo ko urukto, ako bolo kolo ngo joma koma gela. তাতে এইবোৰ চেক কৰিম বুলি কৈছে আৰু, odok check কৰি gela জনাই দিবগৈ আৰু কি হয়, odok ikal katubong, problem joma kal katubong, tinimang gíkang biya kuana, Orunodoi kelimeli la. To, tin surung ka, odok booth committee ko dam, bulum daitto ko bitaga emla ko to, odok bulu kapé don, sulo ko kinnangé mam nana, form ko gulang kula, fill up kena mai rom na. Bulu bujaise ngom odok fill up gela, odok jodi fill up bimílo hobo, fill up bimam nohoi aru emda bona, booth committee ko daitto bitaga nana. So, form bulu kisumane bulu agomé bona, bulu kapé tohon, ibe toma hon, ibe tahon, bulu domo kinta bona. So, guys, odok booth committee kule dam ngolu dhuniyake kotha pati ngolu luposuka sin, aiyo luposu gela ngolu document sém sin bika, bulu gutei document sin bingapta odok, ibinam ibimanam dé bulu agom abong, ibigom hobo, ibimangom nohoi aru. So, édé bona, odok silo ngo Komlabari gela wis, form dém application gela ako joma tungkung. Odok bulu sela kai baideo kama emna silo. Aru yamporo se gela ngo tayekung. Odok kayekung. Odok ki hoi, result ém nolum lédípé bikupé. Guys, odok dolong kapoto odok pata sé, guteikhini katok metekang, bapre, moja. Guys, odok gasum din ko ikabong video bikumana mango, bila tokuma namé video ngém, aro pura problem na dung, émnam nampa camera pura okai kang, aima pil dung camera dé sin. Video kita kam dagam sin ngo pura mane photo soto maila ma, émpila aima dung ko suwa jao ko, ngok mobile sé hina jodi mes gam dak, émpila opan number relang kumala dung, odok video mukuma da. So, lédípé haso ko mukuma number dung ok, mane édé, manam ko dung, émnam nampa manam ko dung kang, odok bahut kosto dasungo, mane ngok monetization il dungai, earning na dungai, odok monetization dé, mane undisable pakkang, odok majal lokka, mane copyright, copy claim lagi kang, mane gan san ami ko majau ko, kai kam tasin ngo, mane use to, music sirijik, pengo mane save to ma koddo. Eneke hol odokké émpila asin sém mon sé bhangila émpé mane video bikmap dung bahut din, alé kapi énam na. Tothapitu aru édílo édílo mura samba jare eta eta utang bidak odokké ngokké Google AdSense dé tu gílangkula ngo verify tak odokké Google AdSense okai dé sin yok, kagoj dé sin yokdung okké mane. So, émdaggom sin verify itakbong, odokké jodi lédípé ako monetize, earning kumílo, keidinman pisot ako earning kumílo lagidakkuné appíng comment lang sokko sok kintakji. Aru ako iten pai kuné, iten pa mane sokai kindam ngolo ngom comment bulu bilangka. Guys, odokké sokkolong ngo magela olop gupoyékung ukumpé. Silo football final kéré hindung émdak. Odokké kalapé ajjauko léngkanpé ngolu, begini okko pai je, pamai je, ajjauko léngkanye, odokké kal dulan olop tunga. Guys, odokké tayé sokké gídak kubong. Karo.